étions les premiers hommes les plus nombreux sur la Terre. Comment tu peux m'expliquer rationnellement notre passage de majorité à minorité sans génocide? On a été décimé par quelle catastrophe naturelle? Deuxième chose que nous demandons, c'est pourquoi les Blancs ont-ils mené à bien le projet de Vorster en Nouvelle-Zélande, en Australie, dans une certaine mesure en Nouvelle-Calédonie, en Tasmanie, dans toutes ces régions? Il y avait des êtres humains dans la forêt de l'Amazonie. Combien sont-ils aujourd'hui? Pourquoi ils ont réussi ce projet de Vorster et vous dites qu'en Afrique, les droits humains vont nous mettre à l'abri de ça? Il n'y avait pas les droits humains à l'époque où on a vidé la Nouvelle-Zélande de sa population. Alors voici ce qu'il a dit Vorster. Si vous nous demandez quel est l'objectif final de notre politique de séparation des races, c'est ça qu'on appelle l'apartheid, nous vous répondrons que notre principal objectif est d'obtenir une Afrique à jamais débarrassée des Africains. Et une Afrique débarrassée des Africains serait en tout point semblable à un paradis terrestre pour l'homme blanc. Donc s'il dit ça, et que après que moi j'ai dit ça, des journalistes qui m'ont porté la contradiction sur des plateaux de télévision, comme Antoine Glaser et son compère Stephen Smith, viennent d'écrire un livre intitulé L'Afrique sans les Africains, en reprenant le titre de ce que j'ai dit. Donc c'est là où les Noirs disent maintenant, merci de nous avoir mis en garde contre le danger. Quand ce sont des Blancs, eux, ils ne font pas de paranoïa. Eux, ils font tout simplement lanceurs d'alerte humanitaire. Quand c'est Covid, la paranoïa est à son compte. Bon, j'assume. Mais ce que je dis, c'est que Vorster n'a pas dit le paradis céleste. Il a dit le paradis terrestre. Donc pour lui, à tort ou à raison, l'Afrique c'est le paradis terrestre. Eh bien moi je dis, mon Covid, que le paradis terrestre qu'est l'Afrique a un jardin de l'Éden qui s'appelle le Congo. Problème. Quand est-ce que nous... Oui, Congo Kachupa, du Grand Lac.